Boleh tidak acara. Ya. Boleh tidak acara sudah dibilang tidak boleh juga semalam sudah dilaksanakan. Tapi masalahnya nyoe akan meureutôh inoe tu. Ya. Nyoe nyang tahindari nyoe peue teuminying syedara tanyoe tumpah darah atau manyét, nyoe nyang kamoe lakée. Betul, Pak. Jadi lôn lakée hadap tanyoe. Masa Abuya seorang sufi memaksakan kehendak. Udah lah, dinoe tanyoe ureueng meutasawuf, bang, bang peugah Abuya CA, bang. Hana rendah tanyoe, bang, hana rhot maruah tanyoe, bang. Beuklam ka lheueh tapeugét, ka peugah bak Pak Kapolres minta bantu Pak Dandim, Pak Dansat. Dah, yang penting aman acara. Jangan ada masuk, walaupun pihak daripada UDA di luar sweeping habis-habisan. Insya Allah jamaah ka peunoh. Ka lheueh trok beungoh. Meuwoe nyoe yang kami takutkan bukan tak boleh acara. Kalaupun acara mungkin kami juga bisa datang sama-sama makan siang. Tapi nyoe bak tapeuleupah nyoe. Ilôn pakon harôh lagée nyoe. Supaya jileupah kujak keunoe. Kutamong kok likot kok seutia budi kujak lagée nyoe. Maka kupakék lagée nyoe, ecek-ecek lôn nyak moto pakék helm lah. Jadi nyoe 10 jaroe kubuet. Ateueh nan pribadi lôn selaku meunyoe mantong anggota jamaah dan juga ateueh nan lôn harôh berpikir karena lôn na jabatan amanah. Mumpok ngon Abuya mantong. Ya, Pak. Kenapa, Pak? Ya, ya. Ya. Ya, kita ketemu dengan Abuya. Buka jalan. Ayo. Apa? Kon, ngaji kon, kon, kon. Oh, nah. Bèk, ana peue nyoe. Boleh, Pak. Abi, Abu, hawa pajoh bu di posko. Jadi bèk na lé kata-kata haru. Jinoe Pak Mufti ya. Win-win solution. Kalau bisa, jamaah, kan, tapeubuka. Tabi pemahaman kepada mereka bahwa hana acara. Nyoe kon mata lain lôn ka lheueh kubi pemahaman. Ka lheueh tiga di ka habéh mak habéh yah lôn keunoe teunak. Ka habéh mak habéh yah lôn keunoe teunak tiga ureueng peugah. Mana jih cik mau peugah lagi. Lalu pikir beuna hana buya inoe kan? Pikir buya mantong. Maka jih meunyoe nyan geupaksa cit nyang tatakot adalah pertumpahan darah. Ma meunyoe nyan nyang tainginkan ka kheueh untuk tameunonton mantong lah. Hai lôn pikir zalim that tanyoe hana tabi pajoh bu Abuya. Pakon zalim beuklam kan? Maka jih bahasa-bahasa lain nyang bèk beuklam ka lheueh. Iya. Lakèe maaf, zalim pajoh bu mantong. Lakèe maaf, Pak Bupati. Pak Wabu. Pak Wabu. Bèk lagèe nyan, bèk bahasa-bahasa zalim, kiban zalim kan. Pak Wabu. Ada masalah nyoe. Toh zalim, zalim nyoe tumpah darah sabe-sabe ureueng Islam pok-pok jaroe gob ngon hana pajoh bu leuhô nyan. Abang lôn sepakat siap untuk tabubarkan. Cuman kon tamita win-win solution. Jadi solusi jih 10 jaroe kamoe bot teuma tuju bak Abuya baik selaku ini tu. Bah geustirahat rumoh dah. Ka damé bandua masalah, baru tapeugèt lam acara agenda.